ndinayamba kuzipasa mafunso ndikati zayamba liti zimenezi. Tayenda konse kuti agwira ntchito yonsesi ndinabwezedwe. Ndinadziwa kuti n'kwabwino ndizilemekeze kupita. Tsiku linanso ngakhale Maina Visha amene ndiona Minister today ananena kuti ine Pastor Shumba siningalole ngakhale tsiku limodzi kuti inu mukhale kunja kuti musiyidwe, siningalole mpaka ndizayenda chovula kukamuuza ipi muti mwana uyu mthokozeni. Zonse zija ndimazisunga mmutu mwangamu. Lero mwezi uno ndi wa 7 kutamangira mwezi wa 8 DPP ikulamula. Sindinaonepo ngakhale nduna imodzi kundiyimbira foni kuti where are you, can you come here. Ndipo ndimazipasa mafunso kuti up to this date anthuwa akuganiza chani. It's not only me. We are a lot of people amene tinachita fighting for this freedom because apapano anthu tili pa ufulu tsopano. Ndimati ndikaganiza kwambiri ineyo ndimafika pena poti kodi kumenyera ufulu kumeneko kudzipindulira ena kapena maonde yona ati omenyera ufulu sadyerera amadyerera ndi wachete. Nzimene afuna kutionesa akuluakulu a DPP. Ine sindipanga blame president ayi ngakhale pang'ono, koma pali ena amene akupondeza. Tsiku lina mukazati pasamwayi wa platform imene tidzatchula mayina tifa tikwadziwa ndithu. Tsiku lina ndidapita ku office kwa Honorable Chisale atawasankha kukhala minister patapita mwezi umodzi. Anatilandira bwinobwino ndenafunsa kuti bwana kodi ine mundisiya pati. Anati angakuyankha Pastor Shumba inuyo anachita kutiuza kuti anthu amene musawagunde ndikudziwa nawo chochita His Excellency yekha kutiuziratu kuti anthu mwipa anthu atatu. Kwambiri ndipo musazaone kuti mina mwalandira ntchito zabwino nde muzanene kuti ndinuna kamene azakuseni kuti ndine ndapangisa zimene muzatsutse. Anachita nena yekha kuti anthu amene musakhudze ndanyamatanga. Koma this is now the 7th month. Tayesera kupita ku maofisi akuluakulu amene timadziwa amene amachita recommend kuti uyu apite wakuti chief secretary amene. Palibepo chanziro chimene timachiona. Ndimafuna ndinene izi ku mtundu wa Malawi kunena kuti zimene likupanga boma la DPP sakumuononga mkulukuta moyo, sakuononganso wina aliyense wa ife activist, koma akudzikumbira dzenje wokha. Chifukwa chani ndikunena izi? 5 years sili patali pafupi pamene APM akupita ku retirement tidzafuna wina kuti anyamule flag ya DPP apite nayo pa ballot. Kodi ife ngati ma activist tizauza chani a Malawi kuti candidate amene wasankhidwa inde timpange promote timthandizire kuti DPP iwinenso mboma? Timafuna tikambe izi kunena kuti pakanapanda ma activist kunali kovuta kuti MCP igwe.